ma wody? Dobra. Darek, nie dawaj mi tak twarzy. Nie, dałem ci teraz. Mhm. Brzydki. Uważaj. Sobie chcę porobić takie. A po drugie, to się będzie tak nie chodzi. Dlaczego? Może wyjrzeć? No nie. Dobrze. No chodź, chodź. W tym jak byłam? Gdzie? W łazience. Raz tak. Które? No robiłem już. Chodź. Zobacz tutaj. Chłopak robi za... Lata! A jak później gasi kucha? Tak samo zamykam. Mhm. Czemu to było? baby. Szybko pierze.
Chodź, bo dostałam bóle już.